Hello family members, aji moi Niuland district te ahi kena ase. To ami khan etia last time hua rain Kiphire village te ahi kena ase. To aji bi jai kena short video ami khan malis kura wala pastor logot jabole ase. To koa nishina etia jabo. Hello family members, welcome back. Aji Isor ke bishi thanks, tai ba din bhal dia karne. To aji tu pastor logo short interview lobo koina. Last time apna khan para koa nishina, tala awaz tu bhal para huna nai koina bishi comments di ase. Etu para apna khan ke short video banabo karne apna khan osor te ase. To short video pastor ke huda hudi kuri sabo. Acha pastor, etu last time apni ke video la de moi la family khan para apni la awaz tu bhal para huna nai koina bishi comments di ase. Etu para manu para bishi koi ase, bemar tu apni alag alag bishi bhal kuri di ase koi ase. Etu para ki ki bhal, bemar tu ki ki bhal kuri di ase, ki ki malis kuri ase, etu alop koi dibo. Ami etia yate kotha koi dibole mon thaka tu, asal tu moi yate bemar sa tu stroke khan tu bishi sai ase, aru etu piche te etu cancer bi sai ase. Cancer khan tu stage 1, 2 khan hoile tu etu yate dawai di kena para ase, bhal hoi kena bi ase. Kunba tu moi etu video te bi hali kena ase, apni khan dikhibo, hali bole bi ase, hoile bi halibo napari kena ase, enika ase. Aro apni khan etu piles khan, aro etu sinus, aro etu murgi bemara, etu khan bhal ke sabo pare. Aro dusra bemara bi eni, hoi, etu chorim nishina ase, hoile bi maiki khan etu dhatu koi aro ointments koi, etu khan tu bishi etu jai kena bacha napa manu bishi ase. Etu khan bi ami sai de ase, ami sai kena patha khan pas jon tu sob chokrai paise. Aro enika hoi kena ase, enika sorom nohoi kena etu khan thakile tu ahibi, ami dawai dibo, malis kuri dibo, enika hoile tu bishi bhal hoi kena jai ase. Aro bemara tu so ki ki bemara hoile bi ahile mane moi sai di ase. Etu karne moi etu laga kotha koi di ase de. Thank you, Pastor. Koa nishina last time bi koise, tai la channel tu Vikai Aomi. Tai tu every Sunday, every Sunday tai upload kuri thakibo. Morom pra moi description jalai dibo, tai la bi channel subscribe kuri dibi. Aro koa nishina yate ghor bi pabo, rent panchta ghor pabo. To tin te 300. Aro tai mohan first naam likhia, registration kura poisa eku nalobo. Tai first tu free ase, aro rent tai la ghor te boishe koile tin te 300 hobo, to etu monthly punche koile 9000 hobo. Etu to apni moina na punchile bi apni pra by chance ki ki kam jabo pare na etu to. Tin te to 300 ase. To ki kobo? Etia morning te tu kiman baji pra aro sam te kiman baji tak etu alop koi dibo. Ami massage kura tu phijir 5 baji pra etu din 1 baji, enka kuribo 1 baji te ami 12 baji pra 1 baji tu moi etu bhat khai lobo. Moi phijir eku nakhai. Aro tate pra enka massage kuri kena manu bishi hoi jaile kali morning 1 baji adha aro 1 baji aro 12 baji adha enika massage kuri thake. Thank you, Pastor. To koa nishina tai la channel morom pra jai kena subscribe kuri dibi. Tate ami khan bemar bhal hua la bishi pabo. Etu pra morom pra tai la subscribe kuri dibi. Aji tu etu kuribo aro next video te log kuribo. Thank you so much. So guys, age te alop koa nai. Etu rent din la tu per day 300 koa tu. Etu tai la gas, saman, dekchi sekchi sab tai pra dibo. Aro ami khan tu kapra, ene ami khan anibo koile etu blanket khan na, aro bedsheet khan, etu hi ase. Nohole tai per day 300 loi thaka tu sab gas khan, dekchi khan, aro sab balting ki ki sab kitchen la ki use kura etu tai pra dibo. To ami khan per day 300, aro etu 30 days te 9000 hobo monthly. Etu to ami khan pra napunchi kena jaile bi etu to eku nohoi. Per day 300 etu khan total kuri kena di kena jabo pare. To guys, koa nishina age te koa nai etu pra, etu hobo na apna osor te ahise. See you next.